chini bubagra no chini chief minister chini state ni chief minister baike baksa ke flight o asok jak nugui gobang ma kok chajak yake salai dong hingke omhai nugui ang wanawo je chini borok rok kobor deng bai chini bubagra chini o hanei bubagra chini tiprasa raja tongmani tabok chini tiprasa ni bubagra chief minister bai baksa gana o asok yawi ungklogo koine neke asogui tongkhade nerok ba tongthokjak bai khamung bwskango raja ba raja haikena asoknai bwskang ni sito chief minister ke chief minister ni logewo prime minister ke prime minister ni logewo president ke president ni logewo boni gana ni sito no boni asok thainga ni kok boto borong ni sai tola ni kok unga ni kok ya jabra pasani borok hingke bo bubagra de chini leader rok de borok ke bini ungklogo bini tolawo koine ne khemang ma tong sinai hede tabok omte hai inglia sengtak bini tolao buya bini ungklogo buya asok lailang ke baksa nama asok nai hesi hingke omba seng khatongani ko dilli wo botomani bangai thangkha tomani bangai thangya omoto ulni koksi jodi central government ringi tongha ke omo bachini kahana seng je man thai sini sa thai je tongmani seng central government no sanai aige hingke central government ni appointment nawani hingke yang buino sawi se sengno kisa appointment nairo di sengno kisa appointment nairo di sima koboguma koyo buino tabok jodi central government nije sima ring ho sengno jodi central government ring hoi tongla hangke omo jodi koboi nang hangke ke to seng omo bukhatongani ko je i tabok central government no seng appointment sayo yogu central government se sengno samung nangjagai sengno borom rowoi sengno ring hoi jodi tongkhangke omo seng khatongani ko borok khatung ya borok chajak engnai omo se sung jodi sia hangke bahai ke englai sinai bahai ke asak wana singsa koboi na konya ne ke de tong sinai naki bui bai baksa bwskango ke asogoi thangke bukung kusuk ke omo de sung sajak nai je jaga khatungani ko oro se ma haike tama ulta palta salai tonglangkha jotono sung tini bukung kusuk ke si tongthokani bata hangke baksa petwa khasia mungsa busia ei omo hai borok simina haike sajak yanglai tongo asuk geduk bini ungklok bini tolawo bui bai cherjak ya khar susu koinono omtai khe dema tongsine hede hani mangai jotono sanai phaidi umang plino nugui jeng khatongani sikok central government ringi tonglang kemong besini khatongani kok central government ringaibe alka samung bai thangmani phano jodi bwskango no asogoi khom khe raja haike bubagra haike sini tiprasani representative bo hingke bo bini ungklogo asogoi musangya bini bwskango no asogani bata bo bwskango asogmani mane toma jeng bwskango asogo haisi hasuk nuko bini opetwa khasia rokni kok bai chini borok rok reaction ta khlaibaidi omo tini khatungani kok si chini bangai hambai